Miks ja kuidas hoida kaduvat põliskeelt ja kultuuri? Lingvistide hinnanguil on praegu maailma 6500 keelest ligi pooled hääbumas. Iga keele kadumine tähendab keele kaudu väljendatava inimmõtte ja teadmiste koguhulga vähenemist ja vaesumist. Keeles väljendubki selles kultuuris elavate inimeste mõtlemisviis ja maailmapilt. Tõsiste jõupingutustega on aga võimalik päästa isegi kõige ohustatumaid keeli. Pole olemas ühist mõistmist ja vastavalt ka ühiseid kriteeriumi keele ja murde piiritlemiseks. See on küll filoloogiline väljend, kuid kõik, mida me räägime, on ju keel. Täna kõnelen teile Mulgima põlise elanikuna, Eestimaa ühe väikse paikkonna, Mulgima kultuuri ja keeleruumis tegutsemisest. Mulgimaal elab ainult ligi 20 000 inimest, kellest 2010. aasta rahvaloenduse andmetel olid mulgi keelega seotud ligi pooled. Igapäevaselt kasutab seda oma kõnekeelena siiski ainult tuhandkond vanemat inimest. Miks on siis sellel keelel läinud nii halvasti, et ta on peaaegu hääbumas? No küllap on siin tegu paljude faktoritega. Aga üks kõige drastilisem on siiski see, et poliitiliselt keelati ligi 50 aasta jooksul tegelda selle keele ja kultuuriga. Põlised inimesed viidi väevõimuga oma kodudes Siberimaale ja tagasi tulles ei lubatud neid naasta kodupaika. See katkestaski keelelise sideme. Mulgimaalt eemal kasutati suhtluskeelena eesti kirjakeelt või vene keelt. Kuna mulgi keel oli siiski kõnekeel ja trükiseid väga vähe, siis oli see ka kerge kaduma. Kui lastega enam ei räägitud, siis ei antud seda ka edasi. Ja nii on väga paljude põliskeeltega. Kui kaob õpetus ja kasutus kodudes, siis kaob tihtipeale ka keel. Sellise olukorraga tuligi mul kokku puutuda ligi 30 aastat tagasi, kui taastus meie Eesti Vabariik ja anti jälle vabadus ja ka toetus hoida oma kultuuri ja keelt. No milleks siis on vaja hoida seda keelt, mida ei räägita mujal ja millega maailmas ei ole ju mitte midagi teha? No igal kultuuril on oma omapära ja seda saab välja uurida ainult tänu kompaktsele kultuuriloole. Keel on kultuuri hoidmisel väga tähtsal kohal. Keele kaudu tunneme ära oma sugulusrahvad, tunneme ära oma päritolu, keel väljendab isegi meie iseloomu. Sõnade kaudu antakse edasi selle rahva tööd ja tegemised. Kuid on loomulik, et mitte keegi võõras ei tule ju meie keelt ja kultuuri hoidma. See tegelus peab tulema meie endi poolt. Nii loodigi Mulgi Kultuuri Instituut, kelle eesmärgiks ongi hoida, kaitsta ja arendada seda mulgi keelt ja kultuuri. Kui muud kultuuriloolised väärtused, nagu käsitöö, toidud, kombed, on lihtsamalt edasi antavad ja ka omandatavad, siis keel on see, mis tahab aga järjepidevat ja lakkamatut tööd, et taastuda. On väga tore, et järjest rohkem on sellega tegeletud ka maailmatasemel. Selleks ongi loodud rahvusvaheline organisatsioon UNESCO, mis edendab koostööd hariduse, teaduse, kultuuri, keskkonnakaitse ja ka inimõiguste vallas. UNESCO püüab hoida ja säilitada maailma kultuurilist mitmekesisust ja toetudes seejuures just kohalikule kultuuripoliitikale. Eesti liitus selle organisatsiooniga 1991. aastal. Konventsiooniga soovitakse kaitsta elavaid kultuurinähtusi.
Vaimse kultuuripärandi kaitse tähendab eelkõige selle elujõulisuse tagamist, selle väärtustamist ja ka elavas kasutuses hoidmist. Selleks ongi Mulgimaal tehtud vaimse kultuuripärandi nimistusse üle 10 sissekande. Ja nende hulka kuulub ka keel. Et alal hoida keelt ja kultuuripärandit, on vaja see kõigepealt talletada raamatutesse, digiraamatutesse, kogudesse. Ja alles siis saab seda edasi anda ju lastele. Seda on nüüd ka tehtud. On välja antud aabits, lugemik, erinevaid muinasjuturaamatuid, juturaamatuid, lauluraamatuid lastele. Kõige keerulisem ongi tekitada huvi oma kultuuri vastu lastes ja noortes. No miks peaks laps või noor õppima keelt, mida ei räägi tema kodus, vanem ega enam ka vanavanem? Kuidas teha see asi huvitavaks? Tuleb ju selles avatud maailmas igapäevaselt noorteni väga palju huvitavat ja kaasakiskuvat. See on läbi sotsiaalmeedia kergelt kätte saadav ja ka kiiresti. Selleks, et teha tööd lastega, on esmalt vaja materjale, õppematerjale, sõnaraamatuid, mulgikeelset kirjandust, mulgikeelset sotsiaalmeediat ja ka meediat. Tulebki kasutada neile omaseid võimalusi. Alustada tuleb päris noorelt, mudile seas, et laps teaks oma päritolu ja tutvuks nii paikkonna keele kui kommetega. Meie oleme seda teinud läbi lasteaedade ja nende õpetajate. Kõige vanem sündmus Mulgimaal ongi lastele korraldatav Mulgimaa laste folklooripäev, mis sel aastal oli juba 24. korda ja aastal 2021 on väike juubel 25 aastat seda üritust. Sellel päeval saavad kokku Mulgimaa kõikide 15 lasteaia lapsed, nad laulavad, mängivad ja kõike seda mulgikeeles. Möödunud aastal toimetasime selle sündmuse käigus lasteaedades eraldi, kuna oli väga eriline aasta. Aga sündmus toimus. Ligi 10 aastat toimetatakse Mulgimaa lasteaedades ka keelepesades, kus ükskord kuus tuleb rühmaõpetaja, kes kõneleb, mängib ja laulab lastega mulgikeeles. Lapsed ootavad seda päeva suure lustiga. Kõik tegelused tehakse mulgikeeles. Kasutame seal lasteaias ka tüüvihke, mida lastega koos täidetakse ja selle kaudu õpitakse tundma nii mulgikeelt kui kultuurilugu. Lustiliselt mängides ja huvitavaid jutte ette lugedes laps kõigepealt teadvustab passiivselt selle keele omapära. Ja siis laulu mängudes kasutab seda ka aktiivselt. See teebki omandamise huvitavaks ja sundimatuks. Kuna seda kõike peavad toetama ka õpetajad, siis selleks on meil iga-aastased õpetajate koolitused, kus ka nemad saavad teadmisi nii mulgikeelest kui kultuurist. Meil toimuvad ka kursused täiskasvanutele, et julgustada inimesi meelde tuletama ja kasutama kodukeelt ka igapäevases elus, ning seda ka lastega. Kui keel on sellises seisus, nagu oli mulgikeel, siis on passiivsest kasutamisest vähe, et tuua inimesed tagasi seda kõnelema ja praktiliselt kodudes kasutama. Sellepärast anname välja ajalehte Üldsainus Mulgimaa, mis toob Mulgimaa teated ja uudised igakuiselt mulgikeelselt inimesteni. Viimane hetk oli meil koostada sõnaraamat, mida me ka tegime. 2010. aastal valmis praktiline sõnastik. Praegu käib meie töögrupi pool suure mulgi sõnaraamatu koostamine, kuhu tuleb ligi 20 000 sõnaartiklit. Vanematele lastele tuleb läheneda ka teisiti. Me oleme korraldanud neile suviseid laagreid, kus me õpetame erinevaid töövõtteid, näitemänge
ja kogu tegevus toimub mulgi keeles. Seda selleks, et laps ei tunneks ennast sunnitud tegelema mulgi keelega, vaid tal tekiks huvi selle vastu. Kogukonna kaasamiseks viiakse läbi ka mulgi söögifestivale, mis sel aastal toimus küll alles teistkordselt ja selle käigus viisime läbi ka mulgikeelsete raamatute laada. See on üks võimalus, kuidas kaasata mulgima enda kogukonda aktiivselt tegutsema meie kultuuriga. Pakkuda võimalust ettevõtetele müüa ja tutvustada oma tooteid. See toob aga kaasa toote arenduse ja mulgipärase temaatika, mustrite ja ka söökide populariseerimise. Sügisel alustas Mulgima koolides mälumäng, kus noored olid enne valmistanud ette materjali Mulgimaast, selle ajaloost ja inimestest. Suurte mälumäng on toimunud juba 8 aastal, millest on väga aktiivne osavõtt. Esimest korda toimus sel aastal aga ka mulgikeelsete laulude konkurst, milles siis osales 12 laulu ja 9 laululoojalt. Suur rõõm oli see, et kõik need laululoojad olid pärit Mulgimaalt. Kõik laulud olid kirjutatud mulgikeeles. Kevadel peaks toimuma kõige suurem Mulgima peresündmus, mis liidab nii noored kui ka vanad. See on suur mulgipidu ja toimub juba 6. korda. Ta kätkeb endas nii kontserti kui ka kommete ja käside tutvustust. Loomulikult ei puudu sellel peol ka söök. Kogu üritus toimub mulgi keeles. Kontsertist võtavad osa nii mudilased kui vanaemad vanaisad. See on pidu tervele perele. Kõik sellised üritused lähendavad lapsi ja noori meie oma kultuurile ja äratavad loomulikult selle vastu ka huvi. Aasta 2021 oli Mulgimaale väga tähtis, sest Mulgima pealinn Abja Paluoja valiti Soome-Ugri pealinnaks. Ja see annab võimaluse veel tihedamalt teha koostööd teiste sugulusrahvastega ja aktiivsemalt tutvustada mulgikultuuri ja keelt terves maailmas. Koostöö teiste põliskultuuridega on väga tähtis, sest ainult koos teistega saame kasvada suuremaks ja tähtsamaks. Selleks loodigi 2019. aastal põliskeelte koostöökogu. Sinna kuulub 10 organisatsiooni ja seal hulgas ka Mulgikultuuri Instituut. Koostöökogu aitab ühtsustada meie probleeme ja mõtteid ning edasi anda need valitsuse tasemele. Kindlasti on vaja tänapäevaseid vahendeid, sotsiaalmeediat, et mulgikultuuri populariseerida ja teha kättesaadavaks suuremale hulgale inimestele ja eriti noortele. Selleks ongi meil oma koduleht ja YouTube'is on võimalik näha üles võetud üritusi. Igal nädalal tehakse mulgikeelne uudiste saade Vikerraadios. No milleks on seda kõike vaja? Meie järjest rohkem globaliseeruvas maailmas me muutume ühesuguseks. Kui meile tulevad külalised, siis ei taheta meie käest hamburgerit või pitsat. Inimesed küsivad mulgiputru ja karaskit. Järjest rohkem tahetakse kuulata reisujuhilt ka mulgikeelset esitust. Meie erinevus ongi ju meie rikkus. Kerge on kaotada pind jalge alt ja minna vooluga kaasa. Minu isa ütles mulle lapsena, kui tahtsin minna suurte linna ja lennata ära kaugele. Latseke, igal inimesel peab olema oma pesa. Nagu linnukesel, siis ta teab alati, et teda oodatakse koju ja see annab inimesele kindlustunde terveks elu. Mulgikirjanik Nikolai Baturin on kirjutanud väga palju mulgikeelseid luuletusi. Üks nendest on aga mulle väga-väga südamelähedane. Selle
Pealkiri on Puu ja juure. Ole nändunud suuri linnu, kooti katuste kirveteri, kus majade kivilinnu otse tänavilt nokiveteri. Mu silma on nättunud selges olgus skeptik ma või ignorant. Kik, mis jäänu on puhtes ja helges, siin ilman on miu kodukant. Eks see ongi nii, et kõik tahame areneda, edasi minna, otsida ja leida midagi uut ja põnevat. See uus ja põnev võib olla ka meie endi juurtes, meie kodudes meie endi lähedal, meie esivanemate tegemistes, mustrites, kommetes, keeles. Just sellepärast on meie kohus anda oma teadmise edasi meie lastele ja lastelastele.